Avala mami esihlabele ingoma yami. Iliso liyabona. Kana ngiyaculela ngoma. Ingoma ekhaya moya personal. Ngiyazi. Ngiyakhetha ngiyaculela. Hey sifake namhle kuba ingceba. Umfundisi yashumana ke naye. Xa umfundisi athi Neli ubunalo ibingelo lakho. Yaqala uthatha ingqalelo nakom. Kunzeka Baphezulu kwakho. ngani kawe ngam. Zamphumwana. Ngena kanaka kale kawe ngibanalani ngathi ngithetha. Exactly. Sawubini umuntu. Bheka. Wathi semama bethulu wathi ngikamelu. Sharp guys. Kamalambing Lukanyo, the comedian. Namhlanje nilapha kunjani guys? Nilapha kunjani podcast. Let's support guys. Let's support kunjani uyayifumana all over social media kunjani kunjalo kumnandi kunjani guys. Let's support kunjani. The city of Gqeberha brings you Kunjani Podcast. Aisani biziwe Gqeberha yintontani namani Jani yabulisa pa kunjani. How we gonna grow if we ignore our youth? How we gonna know the death of Biko and Chris? Waterways. Kubeko namasiko or kanjani. Uvuyo zenge mbeko nobubele nobathwani nomculo chazimeko. Uzosiya kwenzwa njani. Vibe zeno nene nomiskino. Kunjani. Good evening and welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. My name is Luvuyo Vent for Connector Rasatu Fonwaha. Ustonga Statu Betini. Umlunjo Fond under by Landra, Kutwabona Batunya Mkomaza Suka, Batuka, Namaslati. And I'm saying you can damn there to Andamanayo, SM Mushwa, Yellow. Hi. Kumnandi ingadi ngizasuka nditsho. Masibonakala isimbeko ke bethuna sibulise kubona abantu abasithandayo kakhulu nabasilandelayo abangabaxhasi bethu i-viewership yekunjani podcast. Ngekanene ngenyaniso ndisenguye umzwanele unele wakabheni umsasazi wodumo umgwaqo wangapha engqoshwa unyana kaMamsukweni iYellowbone ungazidubike ngokhangelela le because awuzoyifumana na ku Google yena ndidume ngayo into ba iveza iYellowbones bawo. Namhlanje ke balandeli nababukeli bekunjani podcast iphethe enye content creators, is an entrepreneur, he's a comedian, he's an actor, siyambona kakhulu ku social media. Sawuncola naye namhlanje sibe nokumazi, sibe nokufunda kuba ungumuntu ungubani, ngumuntu onjani, ukhulelephi njalo. Sinethemba ke lokuba nantoni sayincokola namhlanje sakuyibona ngeliso elinye. Ladies and gents, please allow me to welcome Lukanyo. Wrong guys. Yeah. Problem is still wrong. Okay. Karen bona wena wedwa ngapha. So ndiwala ngaphandle. Uba unanyusa voice. Uthathe eka ukho. Kanti basibona ngeliso literal. Hayi. Akubambanga. Tibabile ayisho. Ngiyabona wena nje bayingathi ndiyabona kanti namhlanje ngcubeli lithathwayo. Okay. Yeah. Rechargeable eye. Kunjani futhi? No kuthe buda wona khondo. Yeah. Ndabulela nani mana unibone. Yeah. Ndingulukhanya. Sure. Lukhanya comedian. Thanks man ngoni invite. Ndingaqala wena sothi ndiyabulela uyabulela ukusibona ithi ndiyabulela ubona because awumboni. Hayi ndendakubona ngoku. Okay. Kanti lethazibona imehlo guys. Okay. No elimehlo lakwazibona. Qalifuni. Yeah, qalifuna because xa ndiye ndacinga uba malibone. Oh. Into eyenzeka liyena ukubone because eli lakho ungacinga uba aliboni la. Sure. Kanti amehla awaphakelani. Masibambe ngolhlobo. Betty comedy. Masithi audio ngapha. Yeah. Ivideo. Into ngakho. Endifanele ngaphandle namhlanje man. So, masibambe apha ke ku video. Yeah, ivale video, masekabe video. So yamani mamela ingxolo kwelicala. Anikaphumi ngisekhona.
No, siyabulela nathi kakhulu manje kakhulu yes. apha. Kuzo zonke igesi siyibule kakhulu sihloniphe into yomuntu yoku-honorisha i-invitation. Yes. Because not everybody uyayenza lo. Abanye baye bakhulu inhloko zibenkulu. Yes. Kodwa ke siyayibulela kakhulu lo siyafuna unikezela lo. Yeah, no, thanks. Njengoba ngishilo besincokola ke off camera sikusharela ukuthi sincokola njani. Apha sifuna ukukhululeke be relaxed. Sifuna ukwazi ulukhanyo asizobele malunga nokukhula kwakhe lapha azalweni khona inkaba yakhe abikhoyo bekunjani nje ukukhula kasizobele mina ulukhanyo mhlambi nganami ukukhula kwami ne ku difficult ne sure to a way that andikwazi uexplain like ukuthi ndikhule ndingumuntu osokolayo ndikhule ndingumuntu ongasokoli ndikhule ngumuntu onezinto ndikhule ngumuntu ongenazinto because ndikhule difficult ndikhule ngisokolo but ndikhule ngingasokoli andi explain mina ngikhulela ingqushwa ngokuthi ingqushwa efeni ngomnqusho Ola mkhaya mkhaya yeah ngumkhaya wami good kanene and akomlenze ungena dono lento ku podcast asikho lapho I'm more relaxed ke kumkhaya nazo ndathonda yeka yango unenza uode ube kuzinto kolaqalisa okay wekuba ngumkhaya wamakhona sawudibana engqusho no ndikwase ingqushwa sure ngikhulele ingqushwa from standard ukukhula sure semntana up until standard 6 okay then different schools was ingqushwa the school esifunda u-A up until u2 from u2 3 to 5 kwesinye A-leaf kame ndizibiza amagama it's fine ndandikhule ndifunda ezizolixolile primary school then ndaya A-leaf from standard 3 to standard 5 then ndaya secondary kwaPhamla but ngifunde standard 6 then I move ePhedi ndaza ePE sure but ePhedi ndikhule xa ndiku standard 6 unozala wanishiya but ndikhuliswa umakhulu nomakazi but ngela xesha umakhulu like esa fresh sasikhule singathathwa as abantwana bomama bethu umameni bangathi umakhulu umama bethu because khule singabazukulwana si around 4 yeah indim uIba uPhem uThobani sikhule sizoyi4 singabantwana sure so sasinomama oyi1 ongumakhulu okay yebo omama bethu badifa mos Sure. soyi4 so omama bethu yayingomakazi sure wawungathi mama kumamakho sure so yeah so kutheke ngokuaphi like xa ngiqalisa na 3 unozala wami wasweleka emveni besolekile Moses ngumntana sure zange ndifile like a pain ukuthi mm ngisheke ndilahlekelwe ngumzali but ngela xesha Moses umntana ndiyabona nje ekhaya ku funeral and all those things but I never felt that pain ukuthi hey umama mswelekile like zimemory nje ezibuyayo ngokusendimdala yabo but dikhulu makazi bami bengomama by everything kum so dikhule nalo family sure lenonsithi ezinye izinto bekuba mnandi but uve ngokusikhula xa kuthethwa ngomama omnye uqonde mother wami nyani ngoku because it's real life now uyakhula yeah so dikhule ndinjalo ukhula like ekhaya London so dikhule ndinjalo then I move ndayohlala kumakazi wami eMotherwell eKhetini by the time the move okay ndandikhule mosePhedi ndidlala well known cricket well known cricket nesoccer yebo yeah well known what is kakhulu cricket yeah ePhedi well known cricket like ndihamba kuma stadium Ntontoni captain Ntontoni yabona one of the best ubona kuthethwa ngawe so buyibhola buyi all round no I was all round but sakuba ke sasingenazi wicket keepers then kwaphela ndisenza wicket okay but ngela xesha ke ndani wicket keeper ndanisena mehlo my2 andibona kakuhle ke ibhola okay uma ngebe umbuzo ubusiyabuza ucacise boss bendikule boss ngoba ukuzibona njani ke boss kuhlanje uqaphele xa uphangasemva kwesticks no ndanisena 2 eyes then okay then damuva ndo PE at the age of 13 fike ndadlala ibhola umakazi wami qha 13
thanda ibhola kwisport. Hey, ndazodlala first team up Motherwell. Ngomba abantu banthatha to play first team. I play first team 13 years. Was soccer. Then khuleni kwami ndakhula ndahamba ke i-academies ndahamba ezindawo School of Excellence ndidlala ibhola Bay United ndidlala ibhola so I'm well known ngebhola yebo ekhuleni kwami Sure. ndazoba indoda Qala inkathazo. by the time ndidlala ibhola kwakusenzeka into yoba ndithi ngokabantu like iMan U2 stadium or ngoku ndidlala ibhola ufumanise ukuba abantu ababukela ibhola Okay. babukela mna thetha ndedwa then qho xa ndisebaleni abanye bandicenge kaze mane ebaleni uyayazi xa khona kugcwale like uba kwi-tournament ezaziba khona no ndiyahlekisa I'm creating jokes like ndithetha nje le nto lapha ndiyahamba ndibekela nto ndiyakhetha crazy yabo ndiyathetha ndiyajoka abantu bava kamnandi so abondikhoyo always and ubona banyani abantu abondikhoyo abathetha abanye Uthetha wena wena. Uthetha mna ndedwa. Awubona nangoku literal uthetha wena. No, that's me. Jonga ndithetha ndedwa nesho. Then ndithe ndozoba indoda. Phangela ke ngoku eBhodoko. Sendiphumile esigila sendiyekile nokuBay United. Then ngiqala ubomi this is life. Is a guy. Yavele eTexini yasemsebenzini kwawuthi uba ungene mna. Wonke umuntu uzakuhleka qha joke yakhe apha until Yaza sistress abu yazilibala uyazikhumbula ngibele. Banibona ke le branch N. Yo. Qala ubomi becommittee. Dangayazi ke mina ke noba icommittee la. Yeah. So far ukhula kwami kunjalo and ukhula kwami ke alifuni process ne. Ndikhule kamandi because ngodikhule ngena mama. Utata ke sengumuntu onguweni mazi into lokusenimdala. Umazi ngosomdala. Yeah, mazi ngosemdala but ndangimazi nje but umazi like ngicokole naye into ndobona naye apha naye waye wasweleka. Say dani open family yam. And the family yam the way binecare ngam, bintreata inglo ufuna utreat as mama yakhe inglo ufuna utreat as mama. Yeah, yebo so I was so happy zange ngayifila. Even now I don't feel good I don't have a mother. Because I have omakazi bami and bebonke onensi nokhanyiso omakhe bonke uMonica like I'm happy xa ndine problem khala group ngane problem xa ndisenza soko supportwa ngabo comedy ngabo life ngabo so I'm happy. So LK xa unothi mhlawumbe look back kwi childhood life yakho what mhlawumbe is one moment mhlawumbe that you can say you cherished the most moment nje apha ku childhood life yakho nothi hey asoze ndilibala whether it's good or whether it's bad but ehleliyo kuwe othi I will always cherish. Okay. No man, you know mina eyona nto ndinozondishare you know xa sise with my family xa ndisekhaya like yenzeka from ndisemncinci up until today the way sihlala ngayo like the way xa sisonke it's like azikho problems in life it's like azikho problem in life and remember we have problems zethu siyifamily siyakwazi uxabana phana but kasithathe sibe yi-one silibala kwa into babekhe saxabana my brother ningamani na no sikabathembu eyona the reason ndiyithethe le nto is that ngoku xa ndiyicinga like ndiyithatha kule laa nto kayangokuba ndimngaka xa ndiyicinga ndijonga ulife wam man icomedy ayisuki kum isuka efamily because xa bendihleka mawo ungathi xa upha ngaphandle kuyaphanjana kulapho okay inglo unento yakhe inglo
There's a guy Tanguam. You're very funny. You but angayazi ukuthi was that was the content eliza nje that was the content eliza. No ndiyarelate mina ngonya kakhulu kule nto ithetha yazi into I so wish ngoba amakhaya amaninzi angabuyela kulando yokuthi xa kugodukiwe kuhlala yeke ke lempakamo seyikhona kuba sinezinto ngosihamba ngemoto siphakathi neziright ubomana ngoku sowufikile ayibikho lanto ba ngonisela linonke namana udibane ethaveni okanye udibane kuloo ndawo enomsebenzi but ayibikho lanto banifuthelana nibe nto because ibininzi into eyifundisayo loo nto leyo so ndizama ukuthi ndiyarelate kakhulu ngonya but mna what I want to know ngoku into ba ngeli xesha ukhula ungumntu mosuba namaphupha noba ke besiphupha kanga ngengqusho ngela xesha kuba sikhulele engqusho but belisithini la iphupha la xesha Kela xesha themsamkhulu yes even lo mbuzo lathithe ndaqala ndibuza esikolweni ubuzo umisa mntana ufuna into ngicabudala hayi ke ibe ngonesi no principal namapolisa kusa namajoni eke so sibona abantu ufundele kuba ne podcast hayi futhi akho zathi ngeke engqusho kwesanga sithi good Mna ndifundele by professional player. And why yiyo ke nyana Yeah, because la fezeka because eyona nto ndandine picture yayo in mind is that xa ndimdala the way I'm so good sabe professional player. And you became a professional player. Yeah. And kindly share ababukeli bethu abalosi because to abantu abangayaziyo iBay United leyathengwa yangoku yiPolokwane City. iPolokwane City yes. So kindly share for abantu abangayazi into bayayengubani ucoach odlala under mhlawumbe some few teammates ukwenza abantu babe nokukhumbula. Yeah, bokhabo coach uKhabozona? Yeah. Yeah. uKhabozona jonga uKhabozona lo wakho coach neSundowns chini neGolden Arrows andibonisa wayenenteshe enkulu in fact usenayo. Yeah. andifuna uzapha Yeah, but ngoba i-teammates zabo udlala nazo. I-teammates zamo yeah hey I've played a lot man abo Benny because that time kwakhona no Benny there's a guy a boy lapha eMotherwell a big boy or Rizzi So to see yeah no Ben McCarthy no ndandifunda naye okay Benny was good was overseen that time abo Siyabulela Songwiki. abo Sabulela Songwiki Inzama was there as well Usiral? yeah Uhloko lo aha aka hip yeah sure yeah no mathita ekhona Gareth yo abodlala nabantu basemcimbini yeah so basemcimbini ngisebenza nabo mathita ngisebenza nabo ngamandla wow udlalile ngonye udlalile so ke kwamove ke ngoku from ezilalini wazotrap edolophini babunjani ubomi ngela xesha ufika in particular 13 because nami ndike ndakhule ndahlala e13 mangathi ndakhula because ndizoqala uvisita e13 1996 okay ufika kwami kokuqala yeah so at least mina ndiyabazi ubomi bapha bebunjani ngelo xesha besibone esiplay kwalapha kufutshane mina ndifike indlela seyibuphucuka ndifike emilali I don't want to lie nami ndifike ngoku indlu sezingathi zaqala kwakhiwe good hape mos ngela xesha uchisa mbamba evuka indawo yonke hey eselibobusi khaya ceba sirente ngenelisa sikhola apha kodwa so beyinjani la leyo indawo efikela amangqusho uyabona please yeah kaloku amangqusho abuya khona yakhetha yeah nangoku sizikhethile silapho zamangqusho kwa ijive zethu ke kasesiqomba akhe siwaselela amanzi ke bawo umisa ijive ngokwenkomo yakokwenu futhi siphonela kole ngoba konke balihle so nawe ka ujive zabantu emani kwenje amangqusho ke lapho so bekunjani la lokukhulela ezalini into oqhubu uzibone sewusedolophini ngokubabomi bahlukileyo kuwe ubuye wabona njani ngela xesha ubomi baselokishini kube easy kumne because by the time this paid okay mostly ke holidays okay bensize PE sure ndingaze PE umakazi wami wahlala eMonti sure so ndiyame eMonti so ndikhethe apha PE very easy okay and also sport yebo because ndithe ndisaqala ufika ndabe sengisazi wonke ibhola intwana incinci igude ebholeni and also bengahambi mina nendanga zami sure ndiyama neromance ezindala obvious like i-romance whereby uqombe taka abani yeah but mina at the age of 14 13 ndikhula nabo yebo so into zasekasi andikandiziphaphele mosho because bengiguidwa and emveni ba ndiguidiwe nami
thatha ezibandile rumani ndala Sure. yebo and to stand ke ngokuyazi mosina ngerumani ezindala zinemali sewazifuna ubone wena intwana yameza namali ukhiphe money and ke ndifumana abantu abarathi abakwalapha kwisoka ingokhosha bami iziplay endlala nazo hayi man yesikolweni ngashona kunamali imali yebo to stand ukuthi mina xa endlini xa like the weekends xa ngiqomba andifuni like ngo-17 ke ngoku ayiqoma evana mntando ngicela uthende yard so igame idlala let's say ngo-1 ngo-11 ndayazi bazazokhangela bantwana 18 mbozi umakazi wami lo nehlala kuyiwami chawa usendlini usitrip yabo ngicawa so andingumntu othanda ukuhamba ngaphandle ndondondo only xa ndebholini andithanda udlala esikomini yeah but ndihambe always ku-sport siyodlala match or so ngo-11 ndiyayazi uba zizazokhangelwa an hour before zizazokhangelwa nayerimazindala then ndizixelele erimani ensikwazi mani ubaleni namhlanje ubuze ngoba ndikufune ute unozala ngabuyi ndingathendanga so ezarimani yaviduba zizame ntwana ncinci zizomthendisa Good. Right, man. No. Uthe wena hlala phansi phumla Spotless. kunozala ndipholile yo ndizafumana imali kunozala ngela xesha Abazofuna bona abasebenzi kale leyo. kunozala yisurprise mna kangatsho kwayena uba manjeke kwasurprise Kudala ucinga. LK kukho umuntu ohleli ibhawo ocingayo abantu sometimes ku-easy into bakujonge bakujaja aqonda umuntu because of i-situation okuyo ngoku abe eqala ukubona ngokuqo naba yengamameli lengoku ayikhulu Yeah. because mhlawumbe umunye ukubona Yeah. lapha kule podcast yethu nokubona ungenamehlo yes ungakwazi ushare into kwenzeka ntoni emehlweni lakho if you don't mind. No, I don't mind. I don't mind, but ngifuna uyicala ukuthi i-podcast yokuqala enika lo mbuzo. Okay. And I'm so happy. And ke mamela kangwenye abayibizi i-podcast ene-HD content nje. Sinomsoco thina. That's why ngoku uzoqala. Sisemcimbini. No nikulewe. Zonke ezifika yapha endleni kwethu zizawukha phansi. Nezi beziphambi kwethu zizibonile into yoba azenzi kakuhle zaqoma sake sikubele kwabafika. Singobantu. No man, thanks because yaba zange ndayishare ukuthi kwenzeka ntoni. Which is into engjayo. Okay. And xa ndizoyishare I will share it but not in detail. Okay. Because ndingazishare in details nje it can have a danger Okay. of my life. Oh, Yeah, right. because I understand. I was shot. Okay. What did you Yeah, that dutyulo bra. It's like in the lewe wasiphuma apha. Nithi nina no man looks we done today ne. Let's go. so pholela nje. Siyazipholela endaweni. Yeah, nje kuba ke silapha. Then xa nisiya pha sihle so 3. Sidlalele kuloo ndawo ke then kufika abantu beyofuna abo bantu. Oh babe bafuna. Yeah, baya kobo bantu then bafike badubule. Bengakhange babuze. Bengakhange babuze. So wadubuleka. Then ndadubuleka past 6 shots. Shu. So bakubethe emehlweni. Linye lami bebethe emehlweni yokugqibela I think it was the last one. Hayi khapha emzimbeni. But here you are wasinda ngwe. Yeah, and ke yenzeka lanto I think it was Monday. Then dabalekiselwa esibhedlela. So xa ngibalekiselwa esibhedlela moselimehlo laphuma ne exesha ngigqityodutyula andindabaleka na siba nemoto ntontoni ngayazi idafa qha like tum not yeah kazishushu. So xa ndirola ndizawungena phantsi kwemoto ndabetha ndachana so then laphuma ndalibamba. Hey, after that abanye bedutyula lenyitshomi zami ke yabo wenzeka ke kwasweleka abanye ndazama kuba bamba abanye ngoku ndishort bra ndabamba abanye ndabafaka emotweni ndabalekiselwe esibhedlele balekiselwe eMarcantile. Xa ndifika eMarcantile ke nam ke kudapha ndazihambela qha ndibalibambile ke elimehlo. Xa ndifika eMarcantile ndancedwa
ngela xesha ndinceda musibalekisela umaye ayisiyo qala mosabantu ndabaza abanye ndithi man sanqala ndi-right and ndizoba right ndizoba fine apparently ndavuka kahle like emveni kwe-3 days kwisuku lesithathu anyway because it was Monday, Tuesday, then ndavuka lwesithathu so yeah ICU so 3 days ndilandukile abantu ke sebebhalile ke ko-Facebook rest in peace Lukhanyo ntonto rest in nasemsebenzini rest in peace but iyona nto yandivisa kamandi is that ndenze into yenziwa emazulwini because noyesu mosi wavuka kumhla wesithathu so hallelujah yeah and fire hallelujah lento I'm blessed because uThixo wandivusa kumhla wesithathu yabo so izani kumnonke nina nibulalekayo nisifakelo ngizani nikukuphumla uLukhanyo sinika ukuphumla kazandi uLukhanyo ngothe kumnyama kuvelemna ngamaqhika kangelana siyabe sinesikwazi sasaza bafukele siyabe sinesisela amanzi siyabe sinesikwazi sasaza baba siyabe sinesikwazi kodwa umna into endenze interest ngawe besides ukuhlekisa ukukwakho because I was introduced kuwe nguMamekhaya ngiyambona manje lomfana and then nami ndakulandela ke but you know that indenza ndibe curious ngawe ilento yoba open about iliso lakho and there's no one not angagezela ngeliso lakho because the way open ngayo naye usigezela yena and I think there are so many people who are reserved because baneziphako ezithile. There are so many people abangakwazi reach their full potential baneziphako ezithile. There are so many people are less confident because of his phako ezithile kodwa wena wogqitha akageza ngokuyehlungu owedutshule noYesu sevukile ngosuku lesithathu makayeke xa ndifika kwindawo like ndifika kuloo ndawo ndifika kuyo the first thing endenza ndigezela mna geza imehlo lam so that I can get that la comfortability because I'm more comfortable so xa uthetha ngento yam noba niyazincokolela nina phaa anithethi ngam andinalaa nto uba ingathi nithetha because the only problem yabantu is that xa unaloo nto ingathi ingxaki ungafuni ukuthetha ngayo ungafuni ukujokwe ngayo ungafuni like ibe yinto like mna kum I'm feeling more happy xa abantu yeke ukundigezela bethetha ngento yami openly because xa uthetha openly ngoku I know akho ndibuhlungu ngozicingela uba uyathethwa ngawe kanti akuthethwa ngawe it's very painful so mna ndathi ngiqala uphakama think lakho lasuke lami lesithathu kaYesu ke waseNazaretha hayi ngowaseNazaretha walapha engqoshe wasefeni babukeli angaphosi wasefeni simbambile ndenza ividiyo andithi ngozindifaka enye into emhlophe so ndenza ividiyo ndathi hey ngicimba ndivila livanga ndim lo ndivuke kumsuku lesithathu then after that video xa ndiyibukela like God yona yanika because the comments zabantu uthi be strong don't right yanika la confidence and mna the only thing yandenza more confidence that ndabulela uphila more than anything ndazibona ngoku andizuba most especially ngela xesha ndingumuntu othanda ugeza ndithanda ugezela abantu like andina direction yogeza ukuthi wena afuneka ndigezele wena because uthe umakhelwane wami wayihamba ngewindi wayihamba like SD ngandimgezela kalamlenzakhe so ndathi naxa ndibuya wandigezela kamehlo lam so ndenza yabo so I was happy my brother mna ngonya ndiyakuncoma because undikhumbuza istory sikamlo mfokhona mfo actor kuthiwa ngoba umshefana luthindita qini wayenza ya fashionable into yothindita first abantu abaninzi obayeka ukuyika uthindita nawe sithi ba namhlanje ibhala imbala mhlawumbe kokuqala ndithi ndisasaza umuntu angangiboni kodwa ndisecangwa ke sithi ba ndiyimbali
mna. Awunomba ngemali wena. No makayekho man makayekho. No, ndiyavuya man uyithethile yonke le nto Please. because I'm sure there's so many people who will Yes. because uthetha kakhulu ngalo ngelishwa lakho. And I think that podcast siyiqale kahle. Yes. Sayiqala ngemehlo. Yeah. Sibona That's why ikhuleke kangaka. Sibona ngasonye. No, but ukuthetha ngemehla ngifuphosi like ndibe i-comedian namiqale uba yenze i-comedy number 2. Then after ndifumene ingozi yelimehlo I changed i-comedy yami. Wayenza ngani? I-comedy yami ngoku ndandiqala nqa uyenza yayithetha like ngama-China ngithetha ngento ezenzeka izidudla ngithetha ngezidudla funiseke before ndiye kwishow ndiyacinga ukuthi thinkane today ungandivusa ngokuthi mandikhwele estagini ba Uzawuqala ngemehlo because wabona ngelisuku. andiqali ngalo ezinzaliyeka ndiqala ngalo ndovala ngalo Sure. there are many things endizithethayo ngalo. And yazi into egood ngoba nemehlo leyi-1 sometimes kukho ivesi uzawurelate kubawo ethi nasezingozini ufumaneke luncedo uyabona ngoba babe khona kufuneka siyishutile ngompu ngoku bethu mna nawe benza kunika wona impu because wena uzapho uvaleliswe leyi-1 yena senaloko rede leyi-1 so into ayibonayo yiyo wena ushota ngothi mandiqeze mna ndibe lipolisa automatically without ufake isilve balinde ntoni umkhwanazi ulinde ntoni angakubizi yini ujengele nantsi sharpshooter because ayizovala amehlo selivalekile izawubetha ngeli likhoyo yini le ule ngoba icula ndiye cawa ke ngoku ndibuya ke kwento zam so andinalo ikubhethere mntana ingenayo ke nale artificial zinto zangoku ezandizithandazithanda nokunxiba sure ndafika ke kule cawa ke nkomo hayi bakhe ndihambe necawa sure cha lo kuba ngumboni uba ndijonge yena ngitele icamba lomntana kumhle umntana alright ndavala mama ehlabela ingoma yami iliso liyabona kana ndiyaculela ngoba ingoma ecawa mozi Personal. ngiyazi ngiyaqethe ndaculela hey sifake namhle kuba ingceba ngoku ndizova xa umfundisi yashumana ke naye xa umfundisi athi Neli ubunalo ibingelo lakho yaqala uthatha ingqalelo nakom kumseka baphezu kwakho apha ngani cawe ngam zamphumwa ngenabana beqale cawe ngibanalani ngathi ngithetha exactly Sawuphinda ubuye. bheka wathi semama bethulu wathi ngikamehlo akhangele Yezulu yo ababenza Hey, personal man. yeyona personal yakomba di comedian man so zenbayekele ukani bahlale ngam thenga ukuba ngake ndahlabele yami ndathi emini yes kanti ndiyeke ndafumana hamba wechawa sebempile kanti ngasemnyango valela ucango kumtiko limpa uyona uyabalile So, ndifuna ke ukundiskulishe man. Because I know uba umuntu wenza videos. Yeah, Content do. creator. Yes. Nala festere yakho. yo Manu vela Ndiyanda kude. ngela festival. Uthi hey Jongani. Ubox yasiqela man. Une 45 years ufika nini aqoba ndiyanda une 45 years uqoba wena njengoba ubox efika siqhelekela uShoprite ivekele lamaxabiso abantu pa good for you zanga kabe usipa be good for ujet iyo lento nami ngoma mna kulonyuka ngafunda kodwa So Uyazicela uBox. yeah ukwenza i-video before usebantwini kusokolisa kangakanani na ngumuntu mhlambe oshuta kaninzi uthi andikho happy how difficult it is ukushuta eza videos because abanye baye bathi yenza like 6 yeah in your case no mna because ke eyona nto mosingakum ngamandla is a stand up comedy okay then as a stand up comedian uya nje power act ingase ndenza into once ne
but before ndiyenze ndiqala ndishare Okay. ukuthi lento ndifuna ube into nje andithi ndizawuthi ndithi ngekhona inhloko ndithi but ndiyaxelela ukuthi ndiyabazobela ndizawuthetha ngale toti uba ndizayiphakamisa ndiphinde ndiyinyuse because abantu ndifuna babone uba itoti iphakamisa iphinde inyuse ne then if le nto ndifuna ithethe yenzekile that video is good kum because remember umzekelo kukho ivideo le video ka box xa ndishutwa la video uthi omnye lecengo me hayi uba buqale wathi akayazi ukuthi na eyona nto bendishare intoni into bendishare kula video is that I'm shocked uBoxer ena 45 years zange ndambona ena 5 ntontoni so iphumile la nto so this is what I want to share ebantwini enye nenye kwamhlawumbi ndathetha ntoni hayi into nje ndifakelele mina what I want to share on the video is that uBoxer uqale nini 5 but ezinye nje benedish uyabona ukuthi ivideo ibe nexeshana sure yebo that's why ndiba more vocal kulanda kaBoxer because ilento ndisharayo yeah so andithanda iphinda mina ndikolo yenza once ndigqibe ngaphandleni bakhe kuye kwavela like lo muntu ebeshuta washuta kwavela utywala kulo ndawo or kwakho umuntu othetha into endiye nqoma too harsh kulento because some of the videos enzenzayo ndakwazi ulibiza like a keyword elogama nthukisayo nebhadi ukuthukisa mina ngokoyami indlela endithukisa ngayo yabo xa ndithuka soze ndithuke ndingancumanga to show ukuthi I don't mean lo mthuko yabo sometimes ndiyathuka ndithi yo ntontoni kantonto uyandiva umuntu apho ndiyakhona sure yabo but ke wena if uzoza like let's say uthi wena ntontoni kantonto then personal two person no nyumba kazo so if ndiyafeel ukuthi kulo video ndiyenzileyo kukwezo zinto then ndiyayiqala but most of the time ngiyakho uyenza once because kumi manje ndoku once yeah sorry bawona ngaqhawulanga uye uthini ke ngoxa udibana nabantu hayi thethe siyana kamgalelele please water please masithethe mayirona alright so uye uthini xa udibana nabantu ufumanisa uba abantu bafuna la LK bamaziyo emapha ahlekisa ubeqoma wona xa kuphela inyanga unayo nemali wena serious manyani ngoba bafune ubelela gesi abalaziyo uye uyihandle njani la situation ubeqoma unestressana zakho ezilight gaske ibe nguwe ungabuthethiswa uthi abesethi umuntu ndifuna la lukhaya yazi ke mkhulu kwalo ndithandana naye sure so depends unoze nje umhlambi uthi xa ndihamba naye ubuze ba ukaqumba ne analo liqumba unalo uqumbo analo iqumba ne udalwe kamama you know indlela engenalo uqumbo ngalo analo to extend wena umoshe mina isebe ngathi ndimumukshile mina I just feel pain ngela xesha uthetha then after that we move ndike ngicabane ke ngicabane ekhaya ngicabane nawe man ayikho into yenzele bofama la ndiyenzile so kuzawuphela la minute 2 minutes kula kusithule ke ngokwasebala but mina ngizafuna uthetha okay and ngizafuna ukushare ijoke alright or ngizafuna uthetha lonto sure so ela xesha lo qumba yo thathi inqumba xa kuthini andinalo umkhulu so badibana nawe bayakufumana ungulolo ukhanya bamaziyo right through I'm saying dilele sure uyandivusa uthi luka kanti nje into thi ngilo la lukhanya awunanto ba yintoni mvusa wa gramblisha gramlisha ngejoke I have a video currently hambayo ube uyandivusa kake uthi kumufuna hayi man baby uqalile hayi man baby lela and yo uphosiwe ngoku ndifuna ukuthwekela ndiyaba you vusela ukuthweka bo unondidlwabhuzelisela impundu ngesantya esiphezulu so ndithathela mthweko ndombiza ngesixhosa exactly ke nyanto kudlwanyisa ngesantya esiphezulu ukudlwabhuzelisa impundu ngesantya esiphezulu andihleke yebo ngibona enqulu two piece nansi esitulungiselela ubusika ndaqalela unzima bandla
Ngizana Ibupiki. Utheni zabo bupingirha nje? sobuza ikhala nathi indlu bento pink kutelo Good. Azibuzi igalazi. Good. nangu na usela ngo-orange dim le Tibe linxiba orange nawe. orange Kama ndanambuzo hey utheni ipinkishi nje. Yeah. Ngoba umuntu ibona newatch yakhe iwatch yesidoda musojonga ngawo. Yeah. Eyakithanga phakathi. Zasimbuza ixesha. ngicela kweli lingaboniyo kaloku so that ngicross izangihlupha ngawe because yonke into ingapha ngoku izabhalansi Hayi I give up. No, ndimcabile makayekho. Inoba ngezi ya sithanda uhlala back seat etaxi. Sure. Siyangcola pha. Yeah. Sithanda uhlala back seat naseklasini. Siyangcola pha. Sure. Right through. Xa kuthiwa kusedimini. Inoba ngezi sigeza right. Abantu fika bebreathing ngoba sinyanga Ne? eteksini ndahleli back seat wonke umuntu uzawujika jonge kum good. ebhasini usuke down to lapho wonke umuntu uzawujika uba ndikhwele yazi ibhasi yami omnye ikhwele yase-30 uxolela uhlika uzawalka to i-distance uyakwazi Oh, just nje bamamela. mamelelo namanzi azijoku ke bathi sithatha bandathetha qha esikolweni umisi ke xa kungcolo ubuya bethe mna eklasini ndim lo ngcolisa abantu Sure. the other day ubiza mna uthi maphembe namhlanje ke ngokuthanda ungcolisa abantu nguwo zawubhala abantu abangcolayo yena thatha incwadi bhala abantu abangcolayo umisi wami ke yayingula nto ka ngimisi nomthetho uyayithatha umisi nomthetho andilibele nje fanaki ahambe kumisi enzinga ngcono lapha eklasini into yenguwe and into ethe nguwe bhala abantu abangcolayo nawe ndancokola yondimi uzuthethe bathule mos abantu ndithi yabona sakubhalela ungathethi athi hayi konithule ndithi ngothethe Akekho right. ubuya ke ngokubisi uthi xa simbona siseti ifestiri ndistankhona kodwa Is a natural man. then ubekwa ke umisi uthi maphembe mntana ngeke uyathetha umsebenzi bongcolo kandinika abantu abangcolayo ndithi unaba misi wakho mbeke phepha Uzibhalile phofu. athi hayi nemame ukweli phepha alifundi linegama eliyi-1 athi mntanam kutheni eli phepha liyi-1 negama lam nje ndibhala igama likamisi pha nomthetho bani uyabuza mntana kutheni ubhala igama lam nje apha kweli phepha ndithi misi kugqithele ungcola ngoku ubungcola usini manibhala abantu abangcolayo Ayeka. Awukho right. Okubekuthiwa apha. ndithi emseni kutheni ukhanya mntana bhala abantu abangcolayo Kakuphinde kungqondo. kangopile ngqondo sesiyesecwa Nakhali swazi. akonathi ke wesitori masiyo Good. Umntana wayevelaphi? No, wayethathwa phi manje LK? No. ndingani LK ndibona manje unxibe i-top Oh, enhle top. apha manje. level. Yabona uba ibhalwe Lukhanyo Level Comedian. yeah Ingaba une-brand kwenza manje? yeah no Umhlelo. ndine-brand mnganam that's why xa ndihamba most ndisekunxiba le brand Okay. Lukhanyo Levels Comedian le brand ithetha ntoni xa imamele apho ndihamba khona kukukhanyo Sure. and olu khanyo likwi-levels Okay. lizawuthatha le comedy lise kwenye level Aha. Endihleli ibonwe nguwe wedwa ke nale level yakho so bayi-understand. Ayisho. Asoze So, it's bayibona my brand. Asonye le. Yeah. ndijonga kamandi bebambili ndijonga myself bakibonsojonge friend yam yabo ndiyikodwa ndim Ayisho. Iqale nini? no iqale idala iqalile le brand Sure. le brand I started 2018 Okay. bandayeka because ngela xesha ndandisokolisa amanto za-financially so on and ndandingekayazi ukuthi le nto ndiyifuna ngela xesha ndandiyenza because of ukuba mna only mna Sure. and also ukuthi nje imali ngakhe ibe nento ebhale Sure. like ngoku I'm taking comedy as a job it's my job so
let me push le nto yale brand because abantu xa ndichomile bayayibuza siphi ezinto siyazifuna nto. So mano let me push le nto serious. So ndayiqala ke last year hayi abantu bayazithanda ke levels. Bayazithenga abantu ezi levels and ngokwe levels. Atomnye hey sonke zingolukanye. How about ube nguthando levels comedian? Cela igama lakhe. Okay. Then qombe ke mina ke no I'm not switching the brand. Because I have a brand ikona lo levels comedy because now I'm taking as Ulukanyo I'm taking ilando comedy to another level. So I'm happy because now it's levels which is in the comedy I'm taking this. So apho ikhoyo le. Then I'm doing for umuntu lelo hlobo yabona. Disithengise bazithenga abantu. Okay. And bazithanda ke ezi tracksuit endonto. So bane tracksuit nantoni enye No, tracksuit izkipa everything but ke uya order then ndikuthengisele ndikwenzele then uzifumane. Okay. Yeah. And I'm bringing quality. Ne? Uyi-quality wena qala. Too much. And ke ibonwa nguwe bangamnawari Uzilevels uzilevels wena qala and yonke le nto ibonwa nguwe uyibona ngasonye Ngalapha ndihleli phakathi. Ngoba ukhosi. Yebo. Mamela ke okay mina ndifuna uqonda kwakhona sithetha ngomuntu apha esithi xa sithetha ukhule engumuntu ofana ukhule kwifamily efana. Yes. Ukhule ngumuntu happy kwindawo kuyo kuyahlekwa. Wayithatha le nto wayibeka kule level yoba ngoku you stand up ubhatalwe ngothetha. Yeah. Thetha nje. Yeah. Poqo wakho loo nto ifike engqondweni yakho abantu bahleka babhatale. Yeah. So ufuna mhlawumbe ukuzibona uphi nale decision uthathileyo bothi ngoku ndithathe ufuna ubeka kule level babhatalwe. Where do you want to see yourself as a comedian? Yazi as a comedian ndifuna ukubona sendikwenye level. Yebona level yo Trevor no. I ndizoyi-reach. Nakanjani? No, leya into and buzo nye umuntu. I believe you. Ndizayi-reach. Ndiyakubelieve. Can I tell you something? uFacebook bengingumuntu othanda upost into zezividiyo bendina 2K last year, which is 2024 last year November September. Then I met the guy Dan. After met Dan, what do wena? Why izinto zakho xa uthi serious why izinto zakho Facebook? Uzigcine nje wena ngcokolela qha bonke loba ndifuna ezinye jokes zami zaziwe xa understand up ngile bazaziwe ingathi ngoku ndiyasharisha. No, you are too creative. No liyana dibana namadita like click like bendiwazi nje but click ahlale kunye. Ati wena do something. Tata man ewe ngoku ndi serious Louis. But no, do something. That's when I'm that no now time. Let me do it. Currently I have 30K. You better be kidding me. Go to my Facebook. From 2K last From year. 2K last year September 2024. Yes. Ngoku siku 2025. To 2025 February. Exactly. I have 30K followers. Yasebenza ngoku. Yasebenza. And kukwi challenges go lendo go Facebook ezifuna I'm not doing those things. I'm just posting lo video lo xesha qham. But into yakho nguwe. So to say tomorrow I'll be Trevor Noah. But I won't be Trevor Noah. Yes, so I will be in that level. Sure. And lo nto leyo izokwenzeka. I believe you man. Izokwenzeka. Ndithe this year xa ndibuya emakhaya that ndize but I need shows. I need shows and I'm done with the PE. Not done as if done, no, but I'm done doing comedy PE. Now I want to expose myself. Yes. Currently I have a show Kunstam. Better be kidding me. Go the 28. Nge-28 leka February. The first ka March I have a show ePedi. Ngisi siyakhala. The 5 ka April I have a show Mossel Bay. Yekse elaphupho leyafezeka. So tomorrow Uzabe unguTrevor Noah upose isixabu Antsika masteke lezansi.
enye audience xa ikufuna ungathethi isiXhosa uzayikwazi. Yeah. Angumshi. No. Angumshi. Yabona into ngayo. Ukumshi uthini? Akumandi uyabe audience ethethi isingesi. Oh, Ikugumshe noba yiyo bona bazaqhamba namgumsho wakho umenza ngamabomu. Exactly. Abathi abantu basimkile isigesi. Uthi she endodeni. Good. Ibahleka bathi hayi comedy. Ubuqobo hawu ngini. Mlume English. No, akekho right. Oh, Barman. no. Oh, Barman. Awuthi Barman. Hey, Barman, look high. Barry. Barry wena. Barry. Barry. No, I like. You know that sitting my day we show like where in the kumsh. Yeah. But I will play like wazam. Like zodlala ngamehlo lami. Ngazange ngithi mina so easy. Because it's easy ba man kumsha ngamehlo lami zakumsha. But I will just change into yoba hayi man ngoku ndibizwe ecaweni kwacula because azaziwo siyadumisa. Yeah, bazorelate. Yeah, bazorelate. Then it's easy to say like in Tete like to say then ndiye kwicala le police station yabona like hey guys yabona to ngoku ndifika apha I was called by police for ukwenza ID to certify or yabo. Then that policeman said, no, it's not my ID because I have one eye, but in that eye there's a guy with two eyes. So it's easy to create. Yeah, it's easy to create. Yeah, it's always. Yeah, ikuweka Think it's box. No, it's a natural. natural. Yeah, So mna ndinomdla ke ngoku kwakhona engakuxolanga nje. Oba khona enye imini ozawulala ngayo. Yeah. Day 1 awuvuki. Day 2 awuvuki. Yeah. Afika la day 3 usho. Yeah, lo one. Ungavuki. Yeah. Kuthiwa hayi akasekho lukhanye nyani. Yeah. Ufuna abantu bakukhumbule ngento. Mhlawumbe kwathiwa unabela uqaqaqa. Yazi the only one thing ukuthi abantu befuna bazi ngami that and wonke umuntu ungathandazi ngolo hlobo regardless of ngumuntu wecawa or ngathi ebe ngumuntu onobisayo Ngumuntu onobisa. apho akhoyo bokuhleka Wow. only eyoba wayetheni wayenceda ikuphi imali intontoni sinde enzenza nje general but the only thing ingase abantu bandazi ngayo besides yoba imali besides of yoba wayinentoni wayengenantoni but apho wahleli khona wayeko sonwabisa wayekulibala stress ube right so because yona impilo mina ndibala iphila mina besides imali and ingase ngabe rich but ingase ndibe nemali to afford yebo but ingase uthi xa uhamba nami usecam kwami ungubani okanye noba ungubani andikwazi ingase uthi yo enva kamandi namfana like today before ndiza podcast I was in hospital provincial tifika pa kuko umuntu abanye sister around 2 ndamsa amatikiti abasisi so bored bayathetha ba hey sifike ngo6 asikancedwa ngo12 ngo1 ngo2 then I've said no look can you act Sure. like yazenzekela kum automatically without but yet no look can you act nabantu babode Sure. then kukhona usizo telpa ohlelo nyumlukazi yabo ide sister yazi ke umuntu omnyama xa board nyani umbona apha ekutetheni English okokoko bomazi uyakude uhleka hey this is what nyathi yazi okay bendetithi sambona ini uyaflowa ngoku nilambile nje nini noma kalambanga ina pheli because uthe yakumhle xa ukumthi awula uzibona somkhulu that's like I started yellow hlobo then I share many jokes na sister uThixo yami wathi bhuti
inkosi kanti ewe bedi upset Yes, but but ever since ufikile yavela imini yam nje yamnandi akandazi andimazi akalike engumntu undazele ku-social media and ngoxa ndithetha ndenjenje so that angafundilele adibanise ndenje ndiyathetha qha so ngelo yilo lifetime nasabantu mna bandazi as umntu onjalo even if ndishare le joke it's so easy ndikubona uba uyithanda okay kum ndikubona nje in time and ndoyeka ngoku ndiyatshitha ngoku and ndiza kwenza enye ijoke kasorry qha uzayivamba wena uba ngusorry no ayisegazini kuwe ayisegazini I don't write mkhulu hayi Pethu isegazini I don't write andibhali mna Ilapha kuwe. ilapha kum neba uthi bawubhali nyani ucacile uba uyi-natural yeah no one because nyani amanye amadoda abhala kube busy xa izoza ndikhe ndibona incwadi xa sizaba sesitudio Serious? backstage hey ubomba ubuqomba wena hayi Yo! Big stage qanza red ndike umayike una only nabantu mic man that I think into yethu phengqusha into ebesiprepare thina sibestedi thina sinika lento siyithanda yeah sizimbogi kuthi iyayazi yeah kuthi ayintoni ezombogi kuthi imbogo mthonyama sizimbogi azivezi vele Dudu yintoni le nto ibangela imbogi zithetha le nto imbogi bezingenayo yoloo nto ke madoda kunjena ke namhlanje lathi imidlalo hayi just imagine entertainment so kuyanyanzeleka into yoba imvakalo sandi yakho akhoba leso sixhosa sithi zemipha ndimke kona lapha esixhoseni labehlala nomntu esethi English uqala wathi shame yena hayi ndishila nya into nikhumbuza hayi ndaba so ifele la into nikhumbuza wena ndizabe kudi ucinga abantu pase ka destination ngani kudimba get destination futhi bekuthiwa sakufonela ungasifoneli sakufonela awela kuwe into nikhumbuza uDr Rebecca Malope kula ngoma kalathi ka Jub Jub usithi okay when you say watches wabuza lapho kwe adimoshaka abantwana babo andishibandise lapha mntu ezemidlalo fana khoma lonto uqava uburight no masibuyele ku-podcast kwenye you're not only doing comedy uyohustler kuphela okanye entrepreneur you also i-actor yeah tell us about Sugar Mama hey your actor ummelwane siyakubona uSugar Mama konke noLiya Nqaba nguqhusa ushuka mama dinaye neke dayenza kuthiwa umacala umacala you know acting ne guys ezinto nizakucimba ndiyadlala i-acting iqale last year hayibo ndiyiqala i-acting ndisithi kubo andinaze ndiyenze le nto sure i-acting because le nto acting le ndicaphela only one thing laa nto into ndiyenze kuthiwe cut I hate ucut redo it cut most kule acting kuko kuyathethwa kuyangxolwa kuyafowuka camera 1 roll it camera 2 roll it volume roll it action wayeke ngakule yakurubisa la nto yakubambanisa oba camera 1 bangakwazi kodwa ucut ungathatha xa uqinyiwe kuthi akuthiwa khathi mna ndithi xa uqinyiwe it's a rap uboyazi right no nditsho yabona laa khadi andimfuni but ke the other day bendithanda kuyobabukela ngaba-actor hayi ke ba-actor nyani then the other day bathe man khona irole yakho esiyibonileyo kutsho ke uLiya noDani hayi mani khona irole wena siza kufaka kuyo apha irole thina le hayi mani kaloku ngoku sizawufuna nje umuntu ozawuba ngumeza ntontontonto yabona ke into seni andisokolisa masiyeni
banika le role kade bashaya basandayenza you know ndayenza once Huh? no cut No wonder umcapukela nje ukhathi. yeah no cut Eh. but perfect nalento sifuna Lukhanya ngoba uphinde utakwazi actor wena nansi lento sifunayo it's good andithi ngiqombe nami ke yondiyavuya kodwa ndi-actor yo Vakama. andithi ndagoduka ke sagoduka ke then ipost ilanto ipost iphume la dukana clip ikhona kuyo hey dibukele ke ngokuthi mama le comment hey kuthiwa uya actor lo muntu Chin. kudinga ubani ke mna sinte besonke sendele ndibentshilo ku Ayisho. into yami le Sure. sisuka nini vele Shuka nini man? Basipinde. then I started dibuka hayi ndaqhuba but ke what I like about Sugar Mama and Umacala is that director ngosunguli yapha Sure. and uskele mamachitam ndo phayana it's open and also ya freestyle Sure. awubhalelwa That's good. use your talent it's raw talent it's raw talent so but you just call ukuthi ngokusakwenza so nje then move uzathethela wena uba uzothina and uyamove nomacala senza the same thing and now endiyibona ngamandla yenzekayo that we are trying to combine abantu that sonke sibaninzi like asivaleli into Bone loo nto. yeah ngoku this is what we are trying and andifuna uphosisa sisebenza kamandi man osim noma Sugar Mama hayi Nomzamo. no yeah umzama besanda uswelekile mama owutwana yami uswelekile andifeho Kuthiwa ke kufuneka uzazi wiki xa ufifile nisaqala. akuchonga Unobolile babolile ba izesisokolisa mayife. hayi basiqonda makafe man uyayedwa yelo Nimnyama lo awuyagamele yedwa Uyaliphazamisa. Nam ngibeke ku visual namhlanje ngenxa bakubona mandimo yelo. Yokuthi lasi. sokolisa abantu bayelo Yoku audio mnini. no but ke usezakhulu uSugar Mama Sure. uSugar Mama usezakhulu and abantu qho manje siyoshuta siba nomdla kaSugar Mama siba nomdla kaSugar Feedback Mama abantu bayalithanda. yeah and also ubone ndathanda ngama ukufunda i-comment to whatever I do ndiyasifunda i-comment ngimamela abantu babathini ngalento but ucheck i-negative zimbalwa but ndiyafuna napha like xa ndisenza into ingasi negative phuma umuntu angagcina Sure. and ke mna kade don't like umuntu othetha always positive ingasathi amanje kwanje ingasolungise phela then ayikho ngela hlobo but ke Sugar Mama is good and also acting now I'm enjoying too much and ingase actor more Sure. ingase actor more izibone No, azavela amathuba wena. Uqalile nje sabonisa khona. Yeah. I think that platform is big enough for ungathi xa kubona ukufuna umuntu mhlawumbe noba kuphi software uheadhunt. ukuthi izameza ndikumeza Kanti kunjani ngokuhamba emall? yo problem all over Uthini? problem all over ngokuze ndifoto Nkosi yami. ndikula level yofoto watsho ukuthi aniqala wathi uzawufotwa mngani bazafota mngani ngoku ndikula level yofoto ngokumathi nankumesa bese ndishare ivideo apha noSimeni buzi bakwenzeka into ukuthi ndithe ndifike ekliniki ndihamba nomama yokwenza izinto kodwa hayi kusemini ukuthi kutheni ngiqala uthethise kodgqinyini wathi nokumeza kuSugar Mama dad nes ubuncuthi mama Please. Danibalisela. Walungiselelwa ngokona ngo. Quickly. So ngoku uvini uhambe mole uzahamba ushuthwa uhamba uthini so ngoku kufuneka uyazi ba if uya endaweni ufuneka ngo10 uzadlula endaweni ethile try to be here because kufuneka uba hoyile kufuneka uba hoyile abantu and uba hoyile nje abanye ke banawo borod I don't want to lie sometimes because ingase at least we know ukuthi siyenza lento baba happy baba more excited ingase like xa uhamba nomuntu afika umuntu Uhamba nomem. uhamba nomem and ke ngoku abantu bethu bacinga ukuthi nobasebenzana xa bengeke but mna always understand abantu because yazi xa so excited awuyi ungazazi noba wenze bethi but at least
Yiza come and hug me. Hug, it's fine. Abantu bazibuyisa nokubuyisa. Akuleka ukuxhumela koma wrestling ngule. Iwaske nawe ke noko. Kaloku mna xa unkopesha incwadi no 72 pages yo. Kodwa ingindede. Cameraman yambomba flip file and with 10 pages akana cover page. Awusidanga nawe hlabela. Anakwazi umnyaka tu. Uthi flip file. Flip file yambomba akane cover page kwecwana nje. Chekuseka kanje LK. Uyafumana ku socials umbani? Lukhanye Comedian, Facebook, TikTok, Lukhanye Comedian, everywhere Lukhanye Comedian. YouTube, Lukhanye Comedian, but YouTube yena samkhulisa but ndikhona. Lukhanye Comedian. Instagram Lukhanye Comedian. Everywhere I go I'm Lukhanye Comedian. No Twitter ngabikho. I'm busy ngoku no Facebook, TikTok. Insta. Insta and also YouTube. Okay. Yeah, but apho ndimninzi khona ngamandla Facebook and TikTok. Lukhanye Comedian. That's beautiful. Yeah. But ke bayahambelana into zami. Sure. That's beautiful. Got a message mhlawumbe ufuna uyithumela but before sipapayise abaphofu. Just one message. Udala unqanela ubaxelela abantu. Yeah. No, inkuthazo yami. Ndababo baphi? Ndibona amarasta ka. No, manje kubo. No, more especially guys abaka kunjani and also nabathi and naxa ngondikhona bazawujoin. I know followers sami ziyandithanda khonkoyo and also nomnye ibonileyo general abantu bonke South Africa all over overseas everywhere. Sure. Eyona nkuthazo ngifuna uyicelela is that more special abantu abakhubazekileyo. Masibuleleni ukuthi sisaphila. And ukuphila kwakho ingxaki yakho wena loyibonayo isencinci kunengxaki yonyulo. Sure. Because uyazi even so siye ecaweni or uye kuloo ndawo boqwalasela into ethile if unengxaki yokugula the only into abazakufundisa yona ephileni bazawuthi noYobi wayinamathumbu. So bakuxelela la esasigulo sakho ukuthi sinciphe strong. Yebo, so ndifuna ukuthi ebantwini nani niyajoina abantu bangakhubekezekanga that xa une problem suyithatha as ukuthi with the end of the world phelile ubomi. Be yourself and make sure ukuthi lento ufuna uyenza izokwenzeka. Not because wena unjani, not because wena ukhule kwikhaya linjani, not wena because awunantoni. Be yourself, uzaba nguwe. Work hard. Don't give up. South Africa. Yeah. Thank you, Lord. Kudla ngothiwa isakhono esinye asingxoli ngokwenana nganyaniso xa ungenamntu zathi akungqinele xa uthethayo ayizovakala namnde wangqinela lamazwi aqobo wabeka lenkokheli intoba ngokwenana nganyaniso funeke uzame intoba mawuyenze lento lapha kuyo ungazoyikiseli ngenxa yezinto ophuma kwayo. Simvile ke uLK i-comedian yenu eniyithandayo kuye ke wenze idraw noNkulunkulu because wafa uNkulunkulu kusuku lesithathu wafa wabuya wavuka kusuku lesithathu nayo ingwenya yabuya yavuka so uyayazi i-taste yokuhlala kaNtsonganyana. Azake senza yedwa ndangedwa ndambethe yena wavuka kusasa mina ndavuka late so ndibethane hours. Saka besize naye ke apha Yeah. Besize naye ke apha ekunjani podcast ke bethuna siyacela ke niqhubeke nokulandela umsebenzi wakhe nimsupport na ku social media zakhe zonke nenze njalo ke nakuthi siyikunjani podcast niqhubeke nisixhase nisishare bethuna because thina eyona nto isivuyise ukuthi sikwazi thatha abantu bene nebathandayo sizobabeka kule ndawo bakwazi unisharela istories zabo zokukhula. Londo leyo ke if ever nina anisixhasi singahamba besiyeke ngoba kaloku into esiyenza yaba sizofumana inkuthazo esiyibonayo kuni nathi azahamba baphela amandla ngoba xa usenza into uyibona uba ayinafuthe loba abantu bayayithanda okanye ikhona into eyenzekayo i-movement eyenzekayo sahamba mesithafi nathi ngoba lento siyenza kuba siyithanda siqeqeshwanga for yona akho mali siyifumanayo for yona siyenza through uthando. Imhlambe ke nangoku le ndawo sihleli kuyo kukho umuntu yena uyifundele lento siyenzayo uyaqonda ba asiyenze ngohlobo efana bayenzeka ngalo. Sicela uxolo bethu nathi neyona nto besizama bikubonisa nje uthando lwalento sinayo imhlamba siyenzanga ngohlobo bona bunqo
sinqwenela ngalo. Kodwa ke siyacela into basekunjalo usikhuthaze usibhalele usixhase usilike mhlawumbe ngenxa yolikewa nguwe okanye sisharewe nguwe okanye kusubscribe wena ubomi bethu nathi bungatshintsha sitsho siyenze ngcono lento. Duka kuthi umbe ngomde uyacima umlilo. Bekumnandi uba nani sesibuya nakantsonga yawa. Baba yini emakhaya.